Vitut. Vittu. Paska. Helvetti. Vittu. Saatana. Vittu. Vittu. Saatana. Helvetti. Helvetti. Paskat. Perseestä. Vittu. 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 Paska. Paska. Vittu. Saatana. Helvetti. Vitun. Vittu. Vittu. Perkele. Paska. Vittu. Vittu mun saatana. Vittu. Vittu. Saatana. Saatana. Vittu. Vittu. Paska. Helvetti. Vittu. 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 Persettä. Vittu. Saatana. Vittu. Saatana. Vittu. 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 Saatana. Saatana. Vittu. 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 Helvetti. Vittu. Vittu. Paska. Helvetti. Vittu. Saatana. Jumalauta. Vittu. Persettä. Vittu. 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 Saatana. Vittu. Vittu. Saatana. Perkele. Saatana. Vittu. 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 Saatana. Paskaa. Perseestä. Vittu. Jumalauta. Jumalauta. Vittu. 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 Saatana. Perseestä. Vittu. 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 Paska. Vittu. Helvetin. Vittu. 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 Saatana. Vittu. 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 Paska. Perkele. Vittua. Vittu. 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 Paska. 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 Vitun. Paska. Paskan. Vittua. Vittu. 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 Paska. Vittu. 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 Saatana. Vittu. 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 Paska. Helvetti. Vittu. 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 Saatana. Vittu. Vittu. Vitun. Paska. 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 Vittu. Vittu. Helvetti. Vitun. Perseen. Saatana. Helvetti. Vittua. Vittu. Vittua. Vittu. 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 Perkele. Helvetti. Saatana. Perse. Perse. Vittu. Perse. Saatana. Perkele. Vittu. Vittu. Helvetti. Vittu. Vittu. Vitun. Vittu. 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 Saatana. Vittu. Vittu. Saatana. Perkele. Saatana. Paska. Vittu. Vitun. Saatana. Vittu. Saatana. Perkele. Vittu. Perkele. Vittu. Vittu. Jumala. Perkele. Vittu. Vittu. Perkele. Helvetti. Vittu. Helvetti. Saatana. Saatana. Paskia sitä. Vittu. Helvetti. Vittu. Saatana. Paska. Helvetti. Vittu. Vittu. Perkele. Saatana. Vittu. Saatana. Paska. Helvetti. Vittu. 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 Helvetti. Vittu. Saatana. Helvetti. Vittu. Vittu. Paska. Vittu. Saatana. Vittu. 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 Saatana. Helvetti. Helvetti. Saatana. Perkele. Saatana. Paska. Saatana. Vittu. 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 Saatana. Helvetti. Vittu. Vittu. Saatana. Vittu. Vittu. Helvetti. Vittu. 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 Saatana. Vittu. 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 Paska. Vittu. Paska. Vittu. Perse. Helvetti. Vittu. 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 Paska. Helvetti. Helvetti.